Sama Jamila Dandan yang cantik jelite. Teman-teman, tadi aye ketemu ondel-ondel ngajakin layar tancap. Nah, emang hari gini masih ada layar tancap? Pengen nontonnya film serem, film horor lagi, teman-teman. Iya, mana berani nonton begituan. Nah, pada penasaran pan, teman-teman? Yuk, nih cus langsung lihat aja nih videonya, teman-teman. Teman-teman, malam-malam gini enaknya makan apa ya? Enaknya yang anget-anget sih sama yang pedes-pedes apa ya? Seblak enak, teman-teman. Yang pedes banget gitu ya. Oh, kita cari nih, teman-teman. Lah, ada ondel-ondel. Pas bener lagi nyari makanan ketemu ondel-ondel. Ah, ih, ini motor depan ribet amat. Oi, Pak! Oi, Jamila, pas bener. Tunggu di sana ya. Iya. Ah, pas bener, teman-teman, nyari makanan malam-malam ketemu ondel-ondel. Ah, emang rezeki ya. No dia no. Ah, kayaknya kenal siapa ya? Oh, kagak kelihatan nih, belum kelihatan. Aduh, buram dah, temen-temen, nih mata ayah nih. Mata ayah buram, temen-temen. Ah, ayah kagak pakai kacamata sih. Aduh, bentar-bentar ya, pakai dulu ya, biar fokus nih. Nah, kan begini kan fokus. Nah, tapi, ah, no, kayaknya ayah kenal no. Nama Mpok Dora, Mpok Dora. Iya, Jamila, pas Apaan bener ya kan, Mpok Dora? Ampun. Tapi ngomong-ngomong kayak yang beda, ada yang beda dah. Pok, Kagak, Po. Oh, no, pipinya kemana Doraemonnya? Ih, ayo lepas. Lah, kenapa? Ih, kagak apa-apa. Po, temenin ayah ya, Po. Kemana? Ih, ayah pengen nonton layar tancap ini. Ih, filmnya seru bener, Po. Apaan tuh? Ih, ada Warkop DKI yang Dono Kasino Indro itu, Po. Terus yang ada film setan, Po. Ih, iya, film setan ono yang apa, sundel bolong beranak ono. Siapa yang nama artisnya tuh Susanto? Susana kali. Susana bukan. Kalau Susana mah yang ceweknya, ini yang cowoknya Susanto. Iya, Oh, seru, iya, Po, iya, ayo, Po, iya. asik. Kagak mau, kagak Ikut berani aja. aja. Kagak berani. Kagak, Temenin. udah sendirian aja. Temenin apa, Po? Aye lagi suruh nonton film horor, Eh, suruh enggak, jalan ah, sendirian temenin, aja ah. takut. Nah. Ayo takut, Po, beneran dah. Nanti ayo beliin sekoteng deh. Bruh. Iya, ayo. Kagak mempan, kagak mau aja. Ayo, ayo beliin jagung bakar deh. Kagak dah. Ayo mendingan di Iya lah, rumah Po. aja. Ayo beliin berondong, berondong. Nope. Kagak mau. Ya elah, Po, anterin ngapain, Po, Ya temenin Allah. ayo. Tak dulu dah, lagian zaman gini emang masih ada layar tancap? Lah ada, Po. Tadi pagi ayah baca beritanya di koran. Lah, koran tahun berapa? Sekarang semuanya tuh teknologi udah canggih tau, Po. Lah emang koran udah kagak kepakean? Kagak. Ya, ah bener kali, Po, ah. Ini film kesukaan ayah, Po. Ayah mau berangkat aja deh, Po. Ah udah ah, Po, nggak ayo mau anterin. ngomong yang serem-serem, ayo jadi horor, ayo Temenin, takut. Po. Udah ya, pulang duluan, Po, Ah, sendirian Po, aja. Aduh, ada-ada aja nih ondel-ondel. Pengen nonton layar tancap film serem, ampun dah.